Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandileni overa kumasonosa amene mukuonera pa programu makamaka pamene tikupitirizabe kuphunzira za mipingo isanu ndi iwiri yokhala mu Asiya. Kuyokera pa tsiku limene tinayamba taphunzirako makamaka maphunziro magawo atatu. Makamaka pa gawo loyamba pamene timaona za malonje a mipingo isanu ndi iwiri yokhala mu Asiya, ndipo mu gawo lachiwiri tinadzaonako makamaka za kalata amene analembera mpingo wa Khristu amene anali ku Efeso. Mu gawo lachitatu tinaona za kalata amene analembera mpingo wa Khristu amene ndiye kalata wachiwiri analembera mpingo wa Khristu amene unali kusimilina. Ndipo lero tikhala tikupitirizabe makamaka kuona kalata namba 3 pokaona za mpingo wa Khristu umene unali ku Pergamo. Kumbukira neno programu imene yamakupatsani ndalilongo School of Biblical Studies, ndipo monga mwa nthawi zonse programu imene mukumakhala ndi m'bale wanu Mwambuye Daniel Winje Pancras. Tufuna tikaphunzire makamaka kuchokera pa mpingo wa Khristu umene unali kusimilina makamaka ku Pergamo. Za mpingo wa Khristu muja amene unali kusimilina tinazoona, tinaphunziraponso zambiri kuti ndi mpingo wopatsa chidwi umene Mulungu polemba kalata kulembera mpingo umenewo sadafotokozepo za chinthu cholakwika chimene mpingo umachita, kusonyeza kunena kuti umayenda m'mawu a Mulungu. Tinaona zimenezo kuchokera mu buku la Chivumbulutso chapter 2 verse yake namba 8 kulekeza mu verse yake namba 11. Ndipo mu tsiku la lero tsopano pamene tofuna tikaphunzire za mpingo wa Khristu umene unali ku Pergamo, tikazoona zimenezo kuchokera mu buku la Chivumbulutso chapter 2 kuyambira verse yake namba 12 kukalekeza mu verse yake namba 17. Mpingo wa Khristu umene unali kusimina ndi mpingo winanso makamaka umene unali wa namba 3 pa mipingo, pa ndandanda wa mipingo imene ili pafupi ndi chilumba chija chotchedwa kuti Patimo, pamene mtumwi Yohana anali pamene amalemba kalata wa Chivumbulutso. Ndi chifukwa chake tikuona zonena kuti imenenso ili pa namba 3 pa ndandanda wa makalata amene amalemba kutumizira mipingo imene inakhala mu Asiya. Mpingo makamaka umene wa ku Pergamo umadziwika ndi zinthu ziwiri zikuluzikulu. Chinthu choyamba umadziwika ndi mafano, kupembedza mafano. Nera amakhala ndi zinthu zimene amazipatsa ulemu umene ulemu umenera kulupira kwa Mulungu, zinthu zimene amazilambira kapena kuzipembedza. Komanso mzinda umenewu umadziwika kwambiri ndi nkhokwe zosungira mabuku, library. Zimaonetsa kunena kuti kunali mabuku ambiri ndipo anthu akudera kumeneko amakonda kwambiri kuwerenga. Choncho pamene tufuna tikawerenge makamaka zimene amalembera mpingo wa Khristu umene unali ku Pergamo, tidziweko zinthu zimenezo chifukwa zitithandizira kunena kuti mu zinthu zina zimene tidzikaziona kuchokera mu verse yake namba 12 kulekeza 17 tidzikaonetsa kumvetsa kunena kuti mwina ndi chifukwa chake izi amazilemba chonchi chifukwa cha mavuto amene mpingo wa Khristu umene unali ku Pergamo umakumana nawo polenga ndi zimene mabuku ambiri analemba. Tiyeni tipiteni ku Baibulo lathu makamaka tikaone pa zimene analembera mpingo wa Khristu umene unali ku Pergamo. Tiyamba kuwerenga makamaka kuyambira mu verse yake namba 12 kukalekeza mu verse yake namba 17. Chivumbulutso chapter 2 verse yake namba 12 kulekeza 17 analemba motere: ndipo kwa angelo wa mpingo wa ku Pergamo lemba, izi anena iye okhala nalo lupanga lakuthwa konsekonse
ndidziwa kumene ukhalako kuja kuli mpando wachifumu wa Satana, ndipo ugwira dzina langa, osakaniza chikhulupiriro changa, angakhale m'masiku a Antipa mboni yanga, wokhulupirika wanga amene anaphedwa pali inu. Kuja akhalako Satana, komatu ndili nazo zinthu pang'ono zotsutsana ndi iwe. Popeza uli nawo komweko akugwira chiphunzitso cha Balaamu, amene anaphunzitsa Balaki aponye chokhumudwitsa pamaso pa ana a Israeli kuti adye zoperekedwa nsembe kwa mafano, nachite chigololo. Kotero uli nawo akugwira chiphunzitso cha Nikolai momwemonso. Chifukwa chake lapa, ukapanda kutero ndidza kwa iwe posachedwa, ndipo ndidzachita nawo nkhondo ndi lupanga la mkamwa mwanga. Iye okhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. Kwa iye wolakakika ndidzampatsa mana obisika, ndipo ndidzampatsa mwala woyera, ndi pa mwalawo dzina latsopano lolembedwapo, osalidziwa munthu aliyense koma iye wakulandira. Izi ndi zimene tikuona kunena kuti Mulungu akulembera mpingo wa Khristu umene unali ku Pergamo. Monga mwa nthawi zonse, kalata wina aliyense akamalemba akumazifotokozera Yesu Khristu. Munkalata woyamba wa Efeso tinaona anazifotokozera kuti ndiye wogwira nyenyezi zisanu ndi ziwiri m'dzanja lake lamanja. Munkalata amene amapita ku Efeso anazifotokozera kunena kuti ndiye woyamba komanso otsiriza, komanso ndiye amene anakhala ndi moyo, amene anafa nakhalanso ndi moyo. Tikabwera mu buku limene la Chivumbulutso chapter 2 verse yake number 12, tikuona kuti akuzifotokoza yekha kunena kuti amene akunena izi ndiye okhala nalo lupanga lakuthwa konsekonse. Pokamba za lupanga lakuthwa konsekonse amatanthauza chani? Kumbukirani kunena kuti tikamaphunzira makamaka buku lopatulika limatifotokozera bwino ndithu kunena kuti mawu a Mulungu ndilo lupanga lakuthwa konsekonse. Zija zimene timaziona ino ndine makamaka tikamaphunzira buku la Heberi. Mu buku la Heberi chapter chake cha number 4 verse yake number 12 analembapo kunena kuti pakuti mawu a Mulungu ali amoyo ndi ochitachita ndi akuthwa kuposa lupanga lakuthwa konsekonse, nabzoza kufikira kugawira moyo ndi mzimu ndi zifundo ndi mafuta a m'mafupa, nazindikiritsa zolingirira ndi zitsikimizo za mtima. Apa tikuona kuti akufotokozanso kunena kuti mawu a Mulungu ali akuthwa kuposa lupanga lakuthwa konse ndi konse. Choncho pamene amakamba za lupanga lakuthwa konse ndi konse amafotokoza makamaka za mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu amenewa anatifika ife makamaka chifukwa cha ntchito imene Mzimu anagwira pogwiritsa ntchito atumwi komanso ophunzira ena pakulemba buku la Chipangano chatsopano limenelo ndine timaliphunziriramo. Mu verse yake number 12 yomwe monga taona anafotokozanso ndithu kunena kuti kwa angelo wa mpingo wa ku Pergamo lemba. Akutumiza kalatayo ku mpingo kwa atsogoleri a mpingo wa pamalo umene unali ku Pergamo. Tikamaona kuyambira mu verse yake number 13 tiona kuti akuyamikira mu zinthu zimene mpingo umachita bwino. Verse yake number 13 afotokozapo kunena kuti ndidziwa kumene ukhalako kuti kuli mpando wachifumu wa Satana. Mulungu amadziwa ndithu kuti kumene mpingo wa Khristu kunali kudali mpando wachifumu wa Satana. Makamaka ndeti tukamba nonso za nkhani ija yakhuza ndi kupembedza mafano. Kumene kwanthu amapembedza mafano, komanso pokamba za mpando wachifumu wa Satana ndeti tikazimvetse kunena kuti pokhala kuti anthu amapembedza mafano komanso ntchito zawo zinali zoyipa, amakhala ndi makhalidwe oyipa. Mwachifukwa cha icho akutcha kunena kuti kumene mpingo unali kudali mpando wachifumu andani kodi wa Satana. Ayamikira makamaka mu verse imene ya number 13 kunena kuti chani? Ugwira dzina langa.
Akuti mpingo amene chimene umapanga nchonena kuti chani? Unali kugwira dzina la Mulungu. Mpingo udagwira bwanji dzina la Mulungu kapena dzina la Yesu Khristu? Unkalemekeza Mulungu nthawi zonse. Tikhoza kugwira dzina la Mulungu kapena dzina la Yesu Khristu ngati tikulemekeza Mulungu. Kumbukirani neno kuti kulemekeza Mulungu ndi ntchito yoyambilira kwa mpingo uliwonse wa pamalo makamaka zija zimene timaziona mu buku la Efeso chapter 3 verse yake number 21. Unali mpingo umene unkalemekeza ndithu Mulungu makamaka umene akamba kuti umagwira dzina langa. Mu verse yake yomwe tikuona kunena kuti akufotokozapo kunena kuti sumakanizanso osakaniza chikhulupiriro changa. Chinthu chine chimene awamikira mpingo umene nchonena kuti chani? Sumakaniza chikhulupiriro cha Yesu Khristu. Kodi zikhoza kutheka kukaniza chikhulupiriro cha Yesu Khristu? Eya. Choyambirira nchofunika kumvetsa kunena kuti kodi Bible likamakamba za chikhulupiriro limatanthauza chani? Mawu kuti chikhulupiriro mu Bible limaona kunena kuti amakhala ndi matanthauzo ake awiri. Makamaka tanthauzo loyamba limene timaliona mu buku la Aheberi chapter 11. Aheberi chapter 11 verse yake namba 1 imafotokoza kunena kuti koma chikhulupiriro ndicho chikhazikitso cha zinthu zoyembekezeka, chiyesero cha zinthu zosapenyeka. Kungokhazikitsa za zinthu zina zake zimene tikuyembekezeka komanso chiyesero cha zinthu zosapenyeka. Chiyesero akutanthauza zinthu zimene tikhoza kuchitira umboni kuti zilipo, chingakhale zinthuzo sitinazione ndi maso. Mwachitsanzo tikamakamba nkhani yokhuza ndi Mulungu. Inu ndi ineyo timakhulupirira kuti Mulungu alipo, palibe amene anamuonako. Koma kungogwisa ntchito lamulo la chilengedwe timadziwa ndithu kuti Mulungu alipo. Chifukwa ino ndine tikaona tebulo timadziwa zoti pakuyenera kukhala carpenter amene anayipanga tebulo imeneyo. Ngati ifeyo anthu tilipo tikuyenera tidziwe zonena kuti pali ino ake amene ndi otiposa mphamvu ifeyo amene anatilenga ineyo ndi ineyo. Ameneyo ndiye Mulunguyo. Ndiye kuti tukamba za chikhulupiriro choyamba. Chikhulupiriro chachiwiri timachiona makamaka tikamawerenga mu buku la Yuda chapter 3 adagwisa ntchito amene akuti chikhulupiriro. Tikamawerenganso mu buku la Galatia chapter 3 mu verse yake number 23 adagwisa ntchito mawu akuti chikhulupiriro. Komanso tikamaona mu buku la Machitidwe Atumwi ndilo lemba limene tikawerenge Machitidwe Atumwi chapter 6 verse yake number 7 analembapo motere: ndipo mawu a Mulungu anakula, ndipo chiwerengero cha akuphunzira chidachulukatu ku Yerusalemu, ndipo khamu lalikulu la nsembe linamvera chikhulupirirocho. Pamene mawu a Mulungu anafala pa dziko lapansi mpingo otayamba kumene akufotokoza ndithu kunena kuti ndipo khamu lalikulu la nsembe linamvera chikhulupirirocho. Akukamba ziti kodi pamenepo kamba za chikhulupiriro? Kutanthauza mawu a Mulungu. Ndiye kuti tikamakamba za chikhulupiriro Bible limatanthauza mawu a Mulungu, komanso chikhulupiriro chimene takachiona makama kukhala ndi chiyembekezo pa zinthu zimene zili nkudza, komanso chiyesero pa zinthu zosapenyeka zijala zona mu buku la Aheberi chapter 11 verse 1. Pamene taona kunena kuti mpingo umenewu wa ku Pergamo sumakaniza chikhulupiriro, kodi amatanthauza fundo iti? Akukamba za mawu a Mulungu. Mpingo wa ku Pergamo sumakaniza mawu a Mulungu. Anthu mwaphunzira mawu a Mulungu, chitani. Anthu mwaphunzira mawu a Mulungu, chitani. Anthu kudabwa kuti zimatheka ndithu kaniza mawu a Mulungu. Inde kumbukirani kuti tikapita mu Bible makamaka timakawerenga nkhani ya anthu ena ije imene timayipeza makamaka tikamaona mu buku la limene analemba mtumwi Yohane yemwe amene analemba buku la Chivumbulutso. Tikamapita mu buku limene makamaka kalata wachitatu Yohane 3, buku la Yohane wachitatu uja amene ali ndi mavesi makamaka mavesi okwana 14 okha, timaona kuti timapeza nkhani yokhuzana ndi Diotrephe komanso Demetrio komanso Gayo. Pamenepa timaona kunena kuti Diotrephe adali munthu amene ankakaniza anthu kugwira
anthu kugwira chikhulupiriro kapena anthu kukhulupirira mawu a Mulungu. Chifukwa chani? Monga mwa malamulo pakabwera anthu ofuna kulalikira mawu a Mulungu, anthu aja akalandiridwa ndi akhristu, demeriro akhristu aja amachotsa kumpingo, ndiye kuti amaganiza anthu kuchita mawu a Mulungu. Komanso pamenepa tikuona kunena kuti mu vesi yake namba 14 afotokoza kunena kuti ndili nazo zinthu zakutani kodi zakutsutsana nawe. Chivumbulutso chapter 2 verse 14 akuuza mpingo umene ku Pergamo, inde sukukaniza anthu kuchita mawu a Mulungu, mu zinthu zambiri uli bwino ndithu, koma ndili nako kanthu kakutsutsana nawe. Kanthu kake ndikati kamene akutsutsa mpingo umene unali ku Pergamo. Akufotokoza ndithu kunena kuti uli nawo komweko akugwira chiphunzitso cha Balamu. Ambiri za Balamu ndi Balaki timazidziwa, makamaka tikamaona mu buku la Numeri chapter 22 anafotokoza kwambiri. Numeri chapter 22 timakapeza nkhani imene ikhuza ndi Balamu komanso Balaki. Akuti anthu amene amagwira chiphunzitso cha Balamu komanso zimene Balamu anachita zotere, amene anaphunzitsa Balaki aponye chokhumudwitsa pamaso pa ana a Israeli. Komanso akuti analamulira ana a Israeli kuti adye zoperekedwa nsembe kwa mafano komanso nachite chigololo. Tikamaona makamaka za nkhani imene timaona kunena kuti nkhani okhuza ndi Balamu komanso Balaki akufotokoza ndithu kunena kuti adalamulira ana a Israeli kapena anakakamiza ana a Israeli kapena anayika chokhumudwitsa pakati pa ana a Israeli, adapangitsa ana a Israeli kuti adye nsembe zoperekedwa kwa mafano komanso adawapanga ana a Israeli kuti achite chigololo. Nkhani imene ambiri mwina tikakhala ndi nthawi tikawerenga mu buku la Numeri chapter 22. Koma tifuna tingokuwuzani kunena kuti pamene amagwisa ntchito zonena kuti uli nawo ena akugwira chiphunzitso cha Balamu, anagwisa ntchito mawu kuti Balamu potanthauza chinyengo. Ndiyeti mwana analipo anthu mu mpingo wa Khristu umene ali ku Pergamo amene anali achinyengo mkachidwe kawo ka zinthu zimene Mulungu amadana nazo. Timaziona kuyambira muchokera m'mabuku a Chipangano chakale, kuti chingakhale mu buku la Amosi, mneneri Amosi ponenera adakana ndithu kapena adadzudzula kwambiri makamaka za chinyengo chimene chinali pakati pa ana a Israeli. Choncho apaso akunena kuti uli nawo ena akugwira chiphunzitso cha Balamu, kutanthauza uli nawo ena mkati mwako amene akumachita chinyengo. Ndipo mu vesi yake yomweyo, vesi yake namba 15 akudzudzulaso mpingo kunena kuti uli nawo ena akugwira chiphunzitso cha Nikolai. Uli nawo ena akugwira chiphunzitso cha Nikolai. Zankhani okhudza ndi Nikolai tinazifotokozera kwambiri makamaka pamene tinkaphunzira za mpingo wa Khristu umene unali ku Efeso. Kunena kuti Nikolai amenewa ndi gulu la anthu limene lidabuka ndi kumatsatira Nikolasi, mmodzi mwa amuna asanu ndi mmodzi amene anasankhidwa kuti atumikire kapena akhale atumiki pa mpingo. Choncho amaphunzitsa zinthu zosemphana ndi Baibulo, ndiye akuti mu mpingo muso analipo anthu amene amakhala ku mpingo kumeneko. Tikamaona mu vesi yake namba 16 tikaona zoti mpingo akupatsa mankhwala okozera vuto lawo. Mankhwala ake anauza kunena kuti chani? Chifukwa chake lapa, ukapanda kutelo ndidza posachedwa. Akuuza mpingo umene kunena kuti chofunikira kwambiri nchonena kuti mpingo umenewu ukuyenera kunena kuti ulape. Tikamakamba za kulapa tikutanthauza kusiya. Ndipo tikamaona mu vesi yake namba 17 akulonjeza mphoto kwa iwo amene angamvere zimene Mzimu anena monenetsa, kwa iwo amene angasiye machimo amene Mulungu wanena. Taonapo makamaka zokhuza ndi nkhani imeneyi, nkhani yokhuzana ndi mpingo wa Khristu umene unali ku Pergamo. Inu ndine ya Khristu taona zinthu zambiri kuti mpingo wa ku Pergamo unkachita bwino mu zinthu ziti, komanso ndi zinthu ziti zimene mpingo sumachita bwino. Kodi Mulungu wadzudzula kuti mpingo urani, wauza kuti ulape? Pambero pa zonse mu vesi yake 17 taona kuti alonjeza mphoto kwa anthu awo amene angalape. Kodi inu ndine tingaphunzirepo chani kuchokera mu kalata amene analembera mpingo wa Khristu umene uli ku Pergamo? Fundo yambe imene tingaphunzire ndionena kuti ifeyo ngati Khristu nthawi zonse tikuyenera kunena kuti tidzilemekeza Mulungu.
zochita zathu, zolankhula zathu. Mkhristu aliyense pekha komanso ngakhale kumana ngati mpingo tidzilemekeza Mulungu. Tikamaona makamaka mu verse yake namba 13 tizikuonetsa kunena kuti mpingo umakumana ndi mavuto ambiri koma umagwirabe dzina la ndani kodi? Dzina la Yesu Khristu. Ndiye kuti umalemekeza Mulungu. Paja tinafotokoza kale kuti ntchito yoyamba makamaka ya mpingo ndiyo kupereka ulemu kapena kulemekeza Mulungu, zimene timaziona mu buku la Efeso chapter yake cha namba 3 verse yake 21 pamene analemba kuti kwa iye ukhale ulemerero mu mpingo ndi mwa Khristu Yesu kufikira mibado yonse ya nthawi za nthawi. Apa ukamba zonse kwa iye. Kwa ndani kodi? Kwa Mulungu ukhale ulemerero kuchokera mu mpingo, umene ulemerero kumachokera mu mpingo zidzera mwa ndani kodi? Mwa Yesu Khristu. Ndipo zimene zizikuyenera zichitike koma kwa nthawi zachani kodi? Za nthawi. Ngakhale kumana ndi mavuto ambiri bwanji koma tikuyenera tisewale kunena kuti ngati Khristu nali Yesu komanso ngati mpingo tili ndi udindo opereka ulemu kapena opereka ulemerero kwa Mulungu. Ntchito zathu sizipereka ulemerero. Talingalirani za nkhani yokhudza Yobu tikamaphunzira. Tikamaona mu buku la Yobu chapter 1 verse yake namba 20 kulekeza 22 zimaonetsa kuti Yobu adakumana ndi zovuta zosiyanasiyana, koma mavesi ake amene buku la Yobu chapter 1 verse yake namba 20 kulekeza 22 amafotokoza kunena kuti chingakhala kumene ndi mavuto rani, chingakhala alankhula zambiri pakati pa anzake pacha koma sanarani kodi? Sadachimwa. Chingakhala ankalandira mauthenga ayi kuzavuta nanu atele ziwero zatele koma Yobu ankangodandaula koma Yobu sanachimwe konse ayi. Ino ndine tikuyenera tiphunzire pamenepa makamaka kukhala Khristu olemekeza Mulungu mu nyengo zathu zonse. Kaya kuthupi zikutithekera tikuona kuti zinthu zili bwino, tilemekezeni Mulungu. Kuthupi tikuona kuti zinthu sizili bwino pena ndi pena zikuvuta, tiyeniso tilemekeze Mulungu. Chimenecho ndicho chofunikira kwa Khristu wina aliyense. Chinthu china chimene tingaphunzireponso makamaka kuchokera mu nkhani imeneyi ndi kukhala Khristu olimba mtima. Zimene zili ziphunzire kuchoka pati. Buku la Chivumbulutso chapter 2 makamaka mu verse yake namba 13 afotokozapo kunena kuti kupegamo kumeneku kudali munthu wina otchedwa Antipa. Ndipo Antipa ameneyu adaphedwa Akhristu akuona, koma chifukwa chimene anaphedwera nchifukwa kuti munthu ankatumikira ndani kodi? Mulungu. Pamene ndine tili ndi moyo tugwira ntchito tumikira Mulungu ngati Akhristu, timene tikhale ndithu Akhristu tani olimba mtima. Akhristu amene akupegamo adaonetsa kulimba mtima. Taonani mmodzi mwa iwo pakati pawo aphedwa Antipa, koma iwo akugwirabe dzina la Yesu Khristu ndipo sakukaniza chikhulupiriro, sakukaniza anthu mayita ma Mulungu iyayi. Akwauza anthu eti tizichitani ma Mulungu chingakhale mavuto ali pakati pathu. Ankaonetsa kulimba mtima. Ino ndine limene lidzaonetsa kulimba mtima machitidwe athu a zinthu. Timaona chitsanzo chabwino makamaka tikabwera mu buku la machitidwe athu. Tikamaona machitidwe athu mu chapter 4 chapter 4 verse yake namba 18 ndi 19 makamaka pamene timapeza za nkhani okhudzana ndi Petro ndi Yohane. Nkhani tikamayiona kuyambira mu chapter 3 timaona kunena kuti inalipo nthawi imene Petro ndi Yohane ankapita ku sunagogi. Mu tsiku la Sabata. Ku sunagogi kumene kwa amakarani timaona chitsanzo chabwino makamaka tikamaona mu buku la machitidwe athu mu chapter 19 verse yake namba 8 kuti atumwi pamene zambiri akamapita mu sunagogi amapita kukatsutsana ndi Ayuda komanso kukauza zoona zenizeni kuti Mulungu akufuna tidzipembedza motere. Atafika pa khomo Petro ndi Yohane anapeza munthu wina wopunduka chibadwire. Munthu wopunduka chibadwire uja ankaona ngati kuti Petro ndi Yohane mwina ampatsa thandizo la kuthupi. Koma iwo chimene anapanga chani? Adangomuchiritsa kumpanga kuti munthu uja ayendenso mu mphamvu za Yesu Khristu zimene anawapatsa anthuwa. Zitachitika chonchi timaona kunena kuti Ayuda monga mwa nthawi zonse amadana nazo zinthu zimenezi. Pokhala kuti chozizwitsa chachitika pakati pawo,
analibe kuthekera konena kuti akhoza kuwaletsa anthu asakhulupirire kunena kuti zimene zachitika wachita Petro ndi Yohanezi nzosakhala bwino kapena nzochokera mphamvu ina ayi. Kuthekera kumene kwa analibe fora gulu la anthu atani kodi laona opunduka kuyenda. Koma chimene anakwanitsa kupanga ndi chani? Adangotenga Petro ndi Yohane kupita nawo ku bwalo la akulu ndi kukawuza kunena kuti mukuyenera kuti musaphunzitsenso mu dzina la Yesu Khristu ndipo mukuyenera kuti muchoke mu mzinda muno. Ndipo tikapita mu verse yake namba chapter 4 ya buku la Machitidwe tikakawerenga mu verse yake namba 19 makamaka 18 ndi 19 analembapo motere. Ndipo anawayitana nawalamulira kuti asanene konse kapena kuphunzitsa m'dzina la Yesu. Koma Petro ndi Yohane anayankha nati kwa iwo, weruzani ngati n'kwabwino pamaso pa Mulungu kumvera inu koposa Mulungu. Fundo yoonetsa kulimba mtima limene. Muti tisadalikenso mu dzina la Yesu taweruzani inuyo. Ngati n'kwabwino pamaso pa Mulungu kumvera inuyo osati ndani kodi? Osati Mulungu. Inu ndi ine ngati Khristu tikhoza kumana nawo mwina tikhoza kapeseka kumalo kwina kumene kukuyenera kunena kuti kukalalikidwa uthenga wabwino. Anthu ena ake mwina akhoza kutiletsa kulankhula zinthu zimene zingatifoketse makamaka pokamba za kuyipa kwa kumalo kumeneko. Koma tikuyenera tidzionetsa kulimba mtima. Ngati mmene anzathu awa ankaonetsera kulimba mtima mu nthawi imene Chikhristu chinkakhala chovuta mu mboma la Aroma. Inu ndine tidzionetsane kulimba mtima. Chinthu china chopambana chimene tingaphunzirenso makamaka kuchokera mu kalata ameneyo tikuyenera tikaphunzire makamaka kunena kuti Mulungu ndi wachikondi. Abale anga, takumbukirani zinthu zambiri zimene mpingo umeneyo wachita zosakhala bwino. Zimene makamaka tinaziona mu buku limene la Chivumbulutso chapter 2. Udali nawo anthu ena amene ankagwira chiphunzitso cha Balamu, anthu amene ankapanga zachinyengo, anthu amene ankagwira chiphunzitso cha Nikolai. Komanso kumbukirani zamene tinafotokozera mzinda wa Pegamo umene umadziwikira za nkhani yokhudza ndi kupembedza mafano. Koma chingakhale mpingo unali m'mavuto otere tikuona zonena kuti mu verse yake namba 16 Mulungu amauza kuti mpingo ulape. Kodi simukuonapo chikondi pamenepa? Munthu akamalakwitsa wina nkubwera nkunkoza zimasonyeza chikondi kwakukulu. Ndipo apo tikuona ndithu kunena kuti Yesu Khristu awaonetsa chikondi. Akanakhala kuti Yesu Khristu alibe chikondi mwina akanangoleka kunena kuti iye adzipanga zinthu zolakwikazo tidzona na tsiku loweruza. Koma anaona kuti nkofunikira kulembera kalata mpingo umenewo kuti ukhale oyera monga nthawi zonse mmene Mulungu amatani kodi amafunira kuti mpingo wake uzikhala oyera. Anaonetsa chikondi zimene tonsefe timakhulupirira ndipo timadziwa ndithu kunena kuti Mulungu ndi wachikondi ndipo chikondi chake anayamba kutionetsera kuchokera kalekale zimene timazoona chikondi chake chimene anachionetsera makamaka tikamuona mu buku la Yohane chapter 3 verse number 16. Paja mina maruzo nena kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake obadwa yekha kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akakhale nawo moyo osatha. Zokhazo zachikondi tikuona kuti chikondi chichi chikupitirira sichinangothera poti patsa Yesu Khristu ayi. Koma amapitirizabe kulangiza pamene inu ndine sitikuchita bwino kuti tichite bwino. Mwina nthawi zina zake nkumaganizo nena kuti nanga poti pano nkodangalembera mpingo wa Khristu chabwino okhala pa gome limene ndi masonkhano. Buku lonse la Chipangano chatsopano adalembera mpingo wa Khristu kumene ndi masonkhana. Ndicho chikondi chimenecho. Muzenu zonse mukafuna kuchita funsani kuti kodi mawu a Mulungu amanena kuti chani. Ndipo muzichite potengera ndi mmene mawu a Mulungu amafunira nthawi zonse. Izizi ndi zimene Mulungu nthawi zonse ndithu amafuna kunena kuti mpingo wake uzikhalira. Monga mwa nthawi zonse tikukhalabe tikuona kunena kuti Mulungu amafuna kuti mpingo wake uzikhala oyera. Zinthu zambiri amachita bwino. So maganiza anthu kuphunzitsa mawu a Mulungu. Zambiri zija anthu amagwira dzina la Yesu Khristu. Chingakhalenso wina anaphedwa pakati pawo
komano akudzudzulabe mavuto ena amene analipo pakati pawo kuti akose kuti mpingo udzikhala oyera. Chimenechi ndi chimene ndingakulimbitse nayo abale anga okondedwa kunena kuti tiyeni tiyesetse ndithu kuti pa mpingo umene tikusonkhana pazikhala poyera. Pakhoza kukhala poyera bwanji ngati inu ndi ineyo tikuphunzitsa mawu a Mulungu molondola komanso ndikuwauza Khristu kuti adziyira zinthu molondola. Kumbukirani zimene Yehova Mulungu adamuwuza atamusankha mneneri Ezekiel. Tikamona mu buku la Ezekiel chapter number 3 verse yake number 18, Mulungu amamuwuza Ezekiel nena kuti ndakusankha iwe kukhala mulonda pakati pa ana a Israeli. Ndipo ngati ineyo ndzanena kwa munthu wina, ineyo Mulungu ndzanena kwa munthu wina amene akuchita zosakhala bwino kunena kuti udzafa mu chimo, iweyo munthuyo nkumuona koma osamulangiza, munthuyo akafa, mwazi wake ndidzaufuna kwa iweyo. Ndi udindo umene ulipo masiku ano kwa Khristu aliyense osamalira Khristu anzathu kuti mpingo umene tikukhala udzikhala oyera. Zija zimene timaziona kunena kuti chinga Khristu m'buku la Galatiya chapter 6 verse yake namba 1 ndi 2 anafotokoza zomwezo kuti tidzisamalirana Khristu wina ndi nzake. Choncho ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti tidzichita zimene mawu a Mulungu akufuna kuti mpingo wa pamalo udzikhala oyera monga mmene Mulungu amafunira. Izizi ndi zofunika kwambiri kuti tiziphunzira. Choncho ndikupemphani kunena kuti muwiki yotsatira mudzakhale pomwepo pamene tidzaonenso makamaka zakalata wina amene analembera kumpingo wa Khristu umene somakhala ku Asiya, kuti tidzaone kuti adawayimikira zinthu ziti nanga adawutsutsa zinthu ziti nanga ino ndine ndingadzaphunziremo chani. Mu programu imeneyi muna ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Njapanclas. Mulungu odziwa kudalitsa akudalitseni nonse kufikira tsiku linanso limene tidzapitirize kuphunzira mawu a Mulungu. Amen. Ati Ambuye naita na ine naita na ine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe.